Sia kukua kurre sumanga' lako anakku Bapak Pendeta Joni, tu umbenmo passanan kepercayaan lao kada iate. La kukua nina du, den pammamuranna pa, ianna to matua biasa mukamessa pokada R. Na iamoto ko tarima bangsa nakonna siapa pun. Apa dolo la kupokada tu kada iate, la kukua tabe' sola nasang. Siman lako kita Mangga Mairi. Tae' moro la kumpokadai tu jabatanta saba' lendu'mo te tette'. Jadi la kukua bangmo to tabe' sola nasang. Mangngauki' mane kumua anna dennora te todona lu. Tangnga iate. Belanna iate to balu kakangku. Iate Pendeta Joni sampu pindun nene'. Jadi iate to balu lan sampu pissanni matusangku. Na iato nene' nampoku detu tae'ra pole na to senga' sa anak-anak matusangku. Oh, jadi na wajar duka na bendan lan te tangnga-tangnga kamasussan. Ya. Jadi, tae' mora na la buda kupokada saba' ia manna mete. Apa taposara' te allo la kupokada. Tae'mo kula mpokada to pura lendu' sa mangka dukami dipokada la. Jadi bunga'-bunga'na kukua kurre sumanga' lako Ibu Pendeta. Sisola te mai samayokana tu nangka nangkarani te pelayanan. Konna kusanga malesomo lako kita to ma'rapu sia lako kita mintu' to tongkon. Pa'pakananna, pa'pakinala. O den duka metaki nina pakona tongan to mai. Da'ta metamanna. Jadi, kusanga rona. Na iamoto kikuai kurre sumanga' lako Ibu Pendeta sisola mintu' samayokana tu nangka pelayanan. Kumua dennopa na iate pelayanammi la napolalan pa'passakke lako kalemi sola nasang. Ondonganna la umpatarru' te passanan te attu la timai lako. Kurre sumanga' duka lako te mai para hamba Tuhan, baik emeritus maupun yang masih aktif, tu sempat pase ma'dokko. Ya, bahasa to dolo ku masih siapa na, siapa bang kampollo'na. Payanna bas, ia to temo to, oh, na pollo ia sena bangki. Nampa la ipake no'ko kite pollo'ta. Oh, bahasa to dolo to, tapahangi. Jadi kua iate kasayanta kaokoranta kikua kurre sumanga' buda. Ya, nasanga to dolota kumua ianna pa'barang-barang bisa disondai. Payanna kaokoran ia mawatang disondai. Ya. Iamoto kitole lako kita sola nasang. Iatu kaokoranta dikua kurre sumanga'. Ten duka to lako kua pa'tondokan, lako te tetangga, lako keluarga. Oh, dengki to tuntamai nasangi. Kita sia keluarga, kita sia sama, kita sia pa'tondokan. Kikua kurre sumanga', saba' tantu nempa to mai miposara'-sara'. La baine la muane. Na mintu'na to kikua kurre sumanga'. Jadi, kikua buda tongan tu kada kurre sumanga' kipokada. Ten duka to la ma'kurre sumanga' lako to ma'parenta. Tu setia bang umpedulikanni lan te kamasussan. La'bi pargali duka lako to ma'parenta, kumua iate to la takaburu'mo te allo, takua desia nampa bantuan dio mai to ma'parenta. Jadi iamoto kikua kurre sumanga' tu mintu'na to. Namipata'pa tongan matammi. Pa iatu ku kapala, 20 na taunna kapala, sigaga bang anak aku te mai to la umpa'ben bantuan. La'bi kitandai kami tu sianna masyarakat na kamu to pendatang. Jadi sipura bang to ke denno saba'. Biasa ia pegawe diben. Contohna te pendatang ia te, langngan tondokki ada salah satu pegawai. Oh. To massikola pada to mai ma'data. Umba na waktu ilmunna to. Nanu kan percaya kan. Ia tongko kapala pakutan mbai nasang to tallu gereja, tallu gereja do tondokki. Kupa'misai. Na diurut do mai, neben to ma'parenta, na pasalai. Na nuku-nuku na masyarakat na kumbar kamu kua kapala. Kukua, iri sura' ini, na teken pandita sa pengantar. Sa den duka Katolik jadi kua pengantar. Sebagai tanda bukti. Ke nangengeomi kita lu masyarakat, lendu' ke anunna te lu masyarakat. Ya susi te kukua ke na apa nasmi bantu apa. Ianna sioma masekira kukua kenna te bissara ia tu. Jadi ianna disua te lu masyarakat, ma'jama, to susi dikua membersihkan lindu ia masarona to tontarima bantuan. Ta'de ioren. Napolasami solana pira, nakumbari to tonna bantuanna. Oh, jadi nang mawatang ia. Anna denmo tu apa dibagi, oh, na doi pegawai io kantoro, kan nalaya buka kantoro. Oh, ia nasang mo to mai. Jadi kusanga la susi mo to kikua kurre sumanga' lako to ma'parenta. Na lako kita sola nasang bai tang la maupu' te la kukua ko lako kaleta. Mohon maaf te mai mintu' tang kapalandiran. Oh, ianna to dolo kumua la tadoan sepu' la sorongan tole. Oh, buda sia mate na mattole susi aku. Jadi ko sorongan lima mira to pa ko tama palandiki mani. Oh, tamaklumi bang bukan sola nasang. Jadi, iamoto, iate kakurangangki lami pa'dikkarangkan. Seandainya duka naden tu melona ba'tu la'binna to, ko ia la tatiro to. Iamoto, pana lama ho kubongka ki kupokade, pana te na matu baku pokade sidi. Ianna denmo ia lan penanta dikua dikka', muisa matu-matupanna tau bongko te tala bisa lessa banni, saba' iamoto dikka'. Makanya kukua nina, iate kakurangangki pa'dikkarangkan dikka'. Ya. Pa buda duka tau noka disau, noka la massikola lako to den kelebihanna. Makanya biasa miki napatei. Wah, susi to mete lupa pura to. Karena mbai te bang na dibella na pate na pate tinda daripada nasauna. Iya, jadi ia nasang mo to mai. Jadi kutole kumua iate mai kakurangan katang palandiran kikua maafkan kanni sola nasang mipa'dikkarangkan dikka' te mai katang palandiran katang pampuran. Jadi kusanga la susi mo to, kalando-lando te batang kale, pambai te kalando te ulelean. Matua batang kale, pambai na mapia bang apa te ulelean, buangan kada tamalla sola nasang. Jadi mbai pada mo to, kurre sumanga', na iate mai dipasule lako pemandu acara. Baik, terima kasih kepada Bapak Paulus Usi yang sudah mewakili keluarga menyampaikan ungkapan hati. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang terkasih di dalam Tuhan, acara yang keempat adalah pengumuman. Saya meneruskan pengumuman ini bahwa sebelum berangkat ke Patane, kita nanti akan berdoa bersama terlebih dahulu, dan demikian juga ketika sudah tiba di Patane dan sebelum dimasukkan, kita juga akan berdoa. Sebelum menutup acara kita pada hari ini dalam rangka pelepasan dan pemakaman jenazah almarhumah Maria Mala atau Nenek Saldi, kami dari tempat ini sebagai pemandu acara mohon maaf jika ada sapaan, pilihan kata-kata, atau ungkapan-ungkapan kami yang tidak berkenan di hati atau di telinga kita bersama semua, kami mohon dimaafkan. Dan demikian acara kita pada hari ini dalam rangka pelepasan dan pemakaman jenazah Ibu Maria Mala atau Nenek Saldi. Terima kasih atas kebersamaan kita semua. Tuhan Yesus memberkati.